Хьаькхна. Уровень нисйина кхин. ХӀара тӀулгаш тӀедохуш. ТӀаккха хӀара болх цельный тӀулг хилла, цу тӀе хӀорш дехкина, хӀокхе уровень цхьаъ йина. Ма чӀогӀа нисйина. Делан дуьхьа, ма чӀогӀа леррина белхаш мел хилла. Хьажа хӀара. Мел чӀогӀа ю, хьажа кхин. Тахана цӀекиг барш ца юткъа иштта цхьацца пхьераш. Даже хьалхара хьалхьаьжча юкъа тай туьйханчу санна. Ю, ю. Хьала гайтина, гайтина, юха хьала угол яц цо загнуттинарг. А? ХӀара яри? ХӀара яра? ХӀара юкъ. ХӀинца йоккхаца биллина болу хӀара тӀулг хӀара йист кагъелла хилла. ТӀаккха хьажа хӀинца дуьхьал биллаш болу тӀулг, иштта и ма Ӏайийтина. Иштта цу тӀехула дӀайоьдург и дина-кх цара, оццул леррина бина белхаш бу-кх уьш. Мегар бара-м, чохь а меттиг хилчахьана бохуш цхьа теп-леп еш ца баьхкина хьуна. Са мел нийса бу. Бу. Тахана цӀекиг барш чуьш болу, дукха болу пхьераш, хӀокху кепара нийса са а ца бало хьала цхьаболчаьрга. ХӀокху кепара леррина болх ца боху цара. ХӀара дуьхь-дуьхьал бохуш болу хӀорш а мел цхьабосса бина. Цхьабосса хилар ма дийца, хьажа, дӀакхарш. Иштта и шайга мел чӀогӀа схьатера, цигахь иштта и зӀок еш. ЧӀогӀа дина цара и да. 11-й год терахь ма ду ас тӀехь. Ши телефон. 11-й год, Нашха дӀабахана. 84-й ю цига яздина. Хиза, хӀинца оцу зильози хууш, мотт хууш цхьа а вуй вай, ала. Хаьа шена иза, важа боху цхьаболчара хабарш дийцина дуьйцу, тардина хӀумаш дуьйцу, но конкретно. Хьо дац даций? Иза ахь бохуш волчу хаза институте вахана Гуьржийн махка и мотт Ӏамийча хуур дара хьуна, дарий? Цу хӀуманца бала болуш верг валахьара. Оцу кешнаш тӀехь терахьаш дуй? Уьш дӀаеара ахь? Терахь хӀума яц цу кхана тӀе. Мама, терахь хӀума дац цу кхана тӀе. Бекъ луггулуш хӀума яц. Хьалларчун тӀехь цхьа петроглиф ю, доьжна Ӏуьллучун тӀехь. Четыре стороны света бохуш. ТӀехь бинарг. Зубейри са, хьал заманчохь бина. Архитектор ца иза? ТӀе гӀур ду цига. Примерно муьлха терахь хир ду те, эрна ме дийца башхача? Цу тӀехь мел дукха Саьрмак бац те? Тера ду болчух. Саьрмак. Цу тӀехь мел дукха петроглиф шу хаьий шуна? Цига. Сюда хьокху синхронный рой. Так. Общий обзор. Хо ю. Хо ю цӀе хаза ю. Конкретно лаьцна дийца ма дуй я общий? Къинаш, яккхий хилар, иштта общий къамел дийца ма дуй, да. Хизар, и хьалйолу балкончик яц машин. Хьал хьажа? Мел дукха ю. И гуан, хьажал. Эй, и гуан, чу вагӀуй. Дин спин тӀе ю цига. Э? Кхузахь чисто боевой яц, гуш яц. Хьалйолчу ми машин куль. Не было как такой необходимости. Ванда леш, ТӀаккха яра естественно укрепление шу меткаш. Кхузахь боевой лард ца карийна суна, по-любому. ТӀаккха иш полубоевой, полубоевой шу место хилла кхузахь. Уган шу вообще кӀезиг боевой. Боевой мел хилча. А дукха мелчу кӀоштахь ю уьш боевой? Майстахьа, Похо олуш юьртахь ялх боевой башня ю цхьана юьртахь. Ого. Хьайбха яг боевой, Хьижикха яг боевой. Хьайбха хьай вогӀин цхьаъ йолу боевой. Не, не, и йоцу цхьаъ ю. Основание ю. Муьлххачу чохь боевой башня лард ю, основание. Основание бен йоцучу хенахь муха и боевой. Размераш гуш ма ю. Размером, да? Так, описаниеш ма ю церан. ХӀинца Муьлххачу чохь иштта бен яц диснарг, 64-й год, Виноградов цунах лаьцна яздина статья ю. 64-й год, шаьш голландцаш бахачу хенахь, Муьлххачу дукъ тӀехь шаьш тӀенисдина комплекс ю, 4 метр сов пираш долуш боевой башня ю, цхьаъ жилой гӀала ю, и хозяйственный постройка ю. Тахана царах 1,5-2 метра бен пенаш ца дисна, но поэтому описание Муьлххачу гуш ду поэтому. Пельмень, кхечара, дегӀан сас, Иванов, цара бина. Доккха тало ду хӀара. А. Доккха тало хилар суна. И до цхьа ког ва, де йисте. Когаш ва? Цу тӀехь терраса йолуш. Цу тӀе второй этаж тӀе волийла долуш. Иштта меттиг хилар. Четвёртый этаж тӀе волийла. Эц хьала доьлла, юьйцу вай тӀаккха. Хьала доьлла. Вала хи дац, гергуш. Понял. Хьала волийла хилча. Хьокхуш са ду. Японский. ХӀара муьлш лам тӀера хьаяьлла? Фудзияма, йо, Фудзияма. Вы? Фудзияма лам тӀера. Ненахой стенгара боху? Али, цуьнан ковшик хьажа. 2,20 на 5. Дела, йо. Ана, хьала да, ватта мел примерно ю хьажийта. 75 тонн ма ю. Хала, Аслан. О, желание, ходи, Олег. О, это, чё это, сбетонировать, как памятник, это вот это. А, танкаш санна. Мамад, хьо обгоне оьхуш ма ву? И лами мукъа ца битина-кх цара. Жуьлаш. Тоьарера-м. Сом хӀокхарах дийцийта волла, и терраса ишшац. Хьан лами тӀехула хьалавала. Дона га мела шир ю. ХӀара уже, хӀара болх бар, хӀокху кардизан хилла кхана. Эццо таро гӀолехь хилла. Хилла. Цаьрчум хӀара бахамаш баалур бац. Общем, юьйцур ю кхо яра. Иза уже. Эццигара хьагоккхара иза ши. Ӏарбойн мотт хуучунна дика хуур дара и, дарий? Вай дуьйцуш тера ма ду. Ас сурт даьккхина хьуна. Хьан чу вообще дика доккхур дара кхин улле. Шен хьаьркаш йолуш Ӏарбойн мотт бу иза. ТӀаккха цхьа хьаладерзина ланний, цхьа тамашийна мотт бу цу тӀехь. Ма. Хуучунна хуур дара иза. Петроглиф шу цуьнца. 12 метр лекха ю бари хӀара. Эрг гӀогӀам баккхий аса кхунца. Чохь? Эй. ХӀа. Тахана, баш дукха хууш долуш цхьа хӀума ду, аса эрг богӀам лаьцна яьлла иза. Ала? Чохь бан аса на камера. ХӀа. Дера, цуьнан цхьа чӀагӀо еш ца хилла? Оьшон, оьшон, легенда ма ю, ого. Машааллах. Вай хӀара меттахь бина ма бац. А? Хьал шен тӀера оцу тхойна цхьа ма бу хӀара. Цкъа иштта дийна гина бацара-кх суна. Бохийна гора иштта дийна гина бацара. Хьажал, догӀа тӀехь кхин цхьа гӀатта хилла. Кхо агӀо пен чу беш бу. Цу гӀатта гуьйгӀна? Цу гӀаттан бух хьалакхочу, подпорка. Кхоча, кхоча. ГуьйгӀна? ХӀокхуза. ХӀара ларам хилла кху бухахь ерг. Цхьа гӀатта хилла, йоккха чоь хилла, важа чоь хилла, цу тӀехь, тхойна цӀа олу цунах. ХӀара-м дӀахьаьхна хилла чу. Хилла дера поппар. Хьажа поппар. Поппар хьаьхна, кира хьаькхна. Кира бу хьажа со. Дехьа. И догӀа зенгалахь ду моьтту. Ма таро йолуш стаг хилар. Зенгалахь Ӏакхозаш, цу тӀера зӀар дуй, зӀаран кусок, торпаллех хӀума йогӀун. Дукха дац цунах. А хьаллинарг хӀу ю цо эсса, хьажа хӀинца? Миша. Хьал, хьал. БогӀам бу-кх иза. Иза бу буй? А, цунна еш. ГӀатта ю-кх, опорный богӀам бу-кх пен. ХӀара и юй ахь баьхнарг? А? И барвалла. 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 Хьажал, я муха йина. Ай, машик ю, кхузахь яц, яц? Ю. Ну, ну, окей. И дона, и цун дуьхьалина машик ю кхунна. Аха. Арахьаш муьлвани. Дела ма йоккхачу ю, юй, хӀа? Йоккхачу ю. О, юста, юста, дика ю са. Ши, о, ю, и, ялх, о. Ба, чисто те. А иштта? Иштта, ялх, и. Са, ши, о, и, и, ялх. А, е. А. Значит, по наружи 10 на 8. Лахар. Лахарнаг хьагӀан яц этаж. Второй, третий хьагӀан. Второй хьагӀан ю, юй? ШолгӀаниг хьагӀан ю. Второй. Важа хилла хьагӀан. Жилой. Жилой, алсам второйнаг ю хьагӀан. Илла, илла сизе бо. Сахигу. ХӀу бо? Илла сизе. И алифи, лами, сини. ХӀара и. Хьай кхин ца доккхара, кхин ца доккхара. Пен юкъ бахтина, аят богӀам. Вокхшу. Ага. И хазу бу илами. Яккха, яккха. ГӀалин чу волуш дина лами бу-кх. ЧӀогӀа дика дисна бу. ХӀинца кхузахь, Темахкахь кхузахь дисанера ламеш. Я, дика дина бу ала. Дика сохраниться. Раис, хьайн валан сурт даккхийта вайша, Мамад.